Irukiriro rwega ndene ya Meru TV tariki 11 mweri jwa mbere mwaka ni jwa ngirejire 2022 twakugwata ugeni tugitikagia ukurara bwega na wokira bwega rukiriro narwe nikenda tukomba kutha tukiambiria kuringa ime nonto no mwanka tokire turinge ime twitwire rukire kwe mapema kera wa kanyoni karakara ukarukire yani kara ngona umami kwina kanyoni kahuga kiuga na uchingri karakarukire sana karakara gembere ya twatongi mbere ya gempe kiringo kwa kanyoni kauge ngo kadhungu mbere ya gempe kiringo ni kanyoni lakini tigana na kanyoni ende kera wa kanyoni kauge te kanyoni go kanyoni mukorino ta kanyoni kanyoni kauge kanyoni rukiri iko kare yaro iko kanyoni kagira roiko na ukira kaikolea utamu mautamu ende kanyoni kagira rukiri iko kare ya mautamu kana iko kare ya roiko but all the same karibu sana muridhere wa Meru TV tukuya rukiri rwaku kwagiritheria na muno rukinatu ya nambere kwatokea tangiria nanse ni ubambitaga ni Faminas nato tia na tai tokara Ruto nande deputy tokara Uhuru na Ruto na yetego ikire no tambira tu ntia kwera tu ikire tai otembere na ro kwina tai iwambo ni bejanchi tetaneo ntia kire kigoti nkuringande nonto karari endete ebigagwo muno kamana kabigo chiegwo muno mwenzake ale atene goti we akaya negoti rukire bakiambiria gontarira ngaibura aragurire kamunda na antere cia Karen tiandara yarantu ingindagurire bakiambiria kugogu kagari kare wari ugure mwaka jo turathiragia inkurikana ugire wa ngagura ka ndogite ngagura ka yes kare ndagurire karatu tika akuna ogera ngari ndaugire ka no amenyire ikambi ndagurire kabuli kabuli karatu na kagari by the nkubanga kubura nkale kagari Kongo but ndikure mbuge wagurire karatu ndikure mbuye ntumerie mbuge nkobora kagari lakini nonto okuwe ananti kuimbere by the ndiete Dubai no thiete ntirera antu ndiete nya Dubai by the way ende okuwe ntirera antu ndiete Dubai tirauga ibwanta ntendete kwibukiria muno no ankiuga ndiete Dubai no ankiuga ndiete Dubai lakini isawa ibwega sana nimbita kona nse ndogo tugitikaya nurere bwega no gukira bwega twakugwata ugeni ndene mubango jojo atoringeme tugwatanite na ndakaje gwetwa Faminas na Faminas uri mantu makariata utie mtu atema mantu by the way jakure imantu mabi ndiri ngureke uri nansi pastor wako akegwa ugetumiria mitamboni ndakenu ye mantu na nuye ndio muigire njara kansene inaba tagate no kurekirira njara mantu no kurekirira njara ndio muigire njara my friend amen ngetia okambetiria kiake ngawetiria kyo kuona kinda mite kithungu ikina orewe kinyama gwita kithungu karibisha muraithiria wa Meru nkowata muraithiria ngankuraithaga nkona ri kwira antu bengi muno betherete bake nantu bendete movie muno tu nkona antu bengi muno betherete bakireitha ma movie but kwina mantu mengi sana nanse marere na kwenu imare kumarere kwetu tutararia mageni gwetu nara tugumira turere tukiriretie tutararia guti mto ara nya ukaya kwaria ari uti mtu ara ithero na Ruagina ingi Ruagina ba town meato kethia Ruagia town biyo bakumenyagira bateka kio view wale mukwimenyera nandiba of course antiba kumenyerwa antiba kumenyerwa kwancho ya na kadimu yako ku town ukethira anto bena kiao sana anto bena nkorochia
kiao bakathuke bakwigire bwega lakini otimiona kaire kwina mantu mamethe tumakinambire kwa makiumagira kana tugiukagira rukiri rurwe munde kana mantu mamethe tumakinambire kwa makiringa biongo bia ndeto itwegyo tukeragiria mantu makoneni na ri ndothie nambere kwa tukeragiria mantu makoneni na gikuo kia mubiashara ora wana arantere cha Tharaka kiambi matanka igoro abitha batindire baochonkoni batindie na wake kengo kumenya kurutho ntubunde bwa kumbekana kumenya kaumu gikukia kiambi kumenya mantu monde mara tukubatara kana mara makubatara kumenywa mbere ya itie inambere kuigitumagiru ati mbio yethiritwe kimuria nontu imantu makurigeria sana nansi kumama no gwatu kumama no rari sawa utie bantu urari umuringe kana utie bantu ura kurai na thina and then all of a sudden ogikerukiri ukeiba nturatire ogo yakurigaria ni ati na aragikana akivomete na kingorota so wende kiure kinene na ati utie mtu kiori akibiko kumutegera utie mtu akigwa gitaika kana akingorota ogu athi kuona imbio yina thina kwena mantu alafu mantu mama angemethe tumakinambere kwe makioneka sana nansi imantu makoneni na antu ntibambirite kwiruta moyo sana antiba kwiruta moyo sana ntikomekethwe depression ntikomekethirwa ni imbi I can't tell I think depression onerio ononto ugatega economy yetu ari iritha izi economy utimba kuigira economy alafu no mwanka nonto nakure is it the first time ikoka gita kambere kwa kwina yura mbati tutithiritwe tukinyite ikwithirite kwina ampara lakini economy itithiritwe kariu ikirashite nonto itachokanira mwanka thai bado ayona ite wateka gutingugi gutimbecha so una expect mtu ura wina ana thithia tena ana tibai beti but kwiburaga kweri ni solution is it kwiburaga iku solution it's not a solution so wetigia kuri wendo onere andikite somewhere I don't know what is happening kiri Kisii kwina mburagano nyingi the same ora wamba kuga na iko ora andikite ugaiza kankomairi attachment Kisii county ngomairi attachment ino ile mtu ibora gena mono county ande bare ngomairi attachment nikanto bakukwa bange bakiuragana go I don't know kwina mwiri urethiro na anterechi ya mara mitheru igoro na imindi ndire thiro yes mtu agotie mtu akomenya no ati kumenyekano yani mwiri ate umenyeka yani mwiri uyu tikumenyekano wao imindi nditu irethiro that means ya gukara kwite muno imindi nditu irakamatiro era yero ibodishi so kwena byuri binge byithiritwe bikibi na mbere na tutikomenya nowe wakuri byuri bibi nowe wagutumburira mantu mamondi mbiyo yithiritwe kiri na mbere na ndere mutongeri wa Nthiguru ni wajokia ministry ya transport ajokia NTSA amechokia kiri ministry ya transport na ntonwe kuma kiri former president Uhuru Kenyatta ari akomejokia amira kiri interior ndikona kwenda magosha mari yagu ni gunasi nonto ministry nene ukamati ikanyure twetomesha biwe munina ndikurikana pa tuto utungwa ale ndonyo tato ni uthithagia twetomesha bibo tuinye nuye watu inya wao kainywa kaumaka tigana kuinya kwa wicheva we uri kainyi lakini tuto mea wega watu itukweyaga appetite na itugutethagiria itukunenkagira kuona sight kuona bwega
clear ukona clear no ga focus utiomba kuonera mtu ruritho utiona na ndi tuto unyuite tuyo kuringana na ule wezo yani utiona mantu mathu utiomba kuraitha mtu wono yani nyokethira gintu kithuku ako utikiona ule wezo kiara nyokethira antu bakirutha mantu magwa utiona the same way utiona ruritho utiona mantu tamamu utiona nyarurigo by the unyuite tuite mishabiba tureragira mantu ma NTSC yes yana tukuga mungwetigia mutongoro wa mugongo na ruthi ontu bwega nontu kaya kuraitha ministry no ya ukamati ministry ya ukamati kagita kara yekirwa mantu ni interior what do you think briango utengwanga kuwe mburagano gontu kuwe kezeteni kumira gontu do you think minister nyora rugamirite mantu mama interior nambi aga concentrate mantu mai na ukamati etinini nini ateomba I think kabechokera ke mantu mabarabara kinga yomba kuthingatira bora all the same kinyeru teruro rwa interior wetira endo kunonto uko na 10 December 10 ministry na interior nekirite sana mantu makone na ukamati muno baba bakuthinkari batogonete muno barabethiritwe bagikurukana magwatho mama barabarani but barombete kuthaba gikaigwa gabere muno lakini kaba nagu iri ndatega nkona tha chetu ire twira twambe tunenkerwe nteto cia tha imwe indi tukomba kutha tugicokera tukamenyithia muraithiria jara jetete na mbere nene mangatheti jetu jara ya go expect agicwa ngatheti yawe na tukomba kutha tugicokera ndene ya mubango jwa turingeme nyuma ya tomba kugwata nteto cia tha imwe utikathi kuraya Oh my mwago ati sina hiki sina kile siridiki kasi ishinda kile mwago ni kino biaru mboni kwenye niankona kwa mariri kumana menoka ya ontuko tunapenda mushene paka tunagombana na waiter tumechafua meza paka mademu wanajileta marira hapa kushoto nimejawa na watoto ukarendi tukunde rwimbo rutina kidhimi hatuna pressure tuko happy tunafurahia tukuchundeza Jumatatu mwanka juma kwa mbele za kenda chia muthenya mwanka 12 chiogoro bango jore tetemesha cheki fala mekam na mezubana na cheki hadi Subaru mambaru imekam na meja form ya weekend ni watu inayo kumaanisha nini nasikia unaruka matuta hivi nami umesikia natembea na mafuta umesikia msichana tu kuongera dosi kwa mbele za nya chia rokeri mwanka 7 chia muthenya awe boda boda awe boda boda everywhere you bango jori tetemesha extra ugwatanita na Ivy Mwendwa na DJ Smack aga ukunde mudhuka na jua rwimbo indene Meru TV uga korokerwa tuinie kauna pinga ukoro sisi ndio machampe sisi ndio machampe Oduna kiatho kia mbathidikana nwirigirite kugita kiatho no kiriko kiriana baku ba ukorobwa miaka 12 kwinama Meru TV tureje ni ontu bwa kwagirithia na gukenanira na mwana waku na njira ya kumurika kiatho giaku uri batara gutuma mbica intaramu cia mwana waku tariki cia guciarwa na maandiko ja matari ja kuthetherura na kutherema nkoro ya mwana waku maandiko ja jatigakuruki 20 ni utukagemia kiatho kia mwana waku na akumwa mwago jwa muthemba agikongwira na chore na ndegoro ngima araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811
Meru TV, kionere mwanya. Karaja kuri na mambura twamenyaga twaigua maru kana rogoji na tuona rurerembe rwa ntogo. Ende bibionde ni bireketi na kuthingithuka na gukorokwa ni kagita. Nontobo Meru TV turiaje ni ontobo waku gutigira mambura jaku ni jago kinyera chore baku emwe kwa emwe gukorokera mitandao yetu ya Facebook na YouTube. No kwethero ni mambura jamorano, rachio, madhiko, mambura kanicha, birthday, pass out, graduation kana wekerwa dhombe kiria dhomi na binge kadhomba. Mambura jaku tukaje kiri mitandao yetu kuma mwambirio mwanka muthiana marija kuguna mukojo waku. Neu tukagemia kiatho giaku na gokuwa mwago jwa muthemba ugikongwera na chore hamwe na ndegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurokera namba iji 0701 886 811. Meru TV, kionere mwanya.